Kæra samstarfsfólk, í dag eineltislausi dagurinn sem baráttu dagur gegn einelti og mér langaði til þess að nota þetta tækifæri og hveti ykkur til þess að hugleiða daginn, tilgang hans og markmið. Markmiðið náttúrulega að vekja athygli á þeim skaða sem að allar tegundir eineltis valda í lífi okkar og líka til þess að hvetja fólk til þess að móta aðgerðir gegn og neyta einelti á sínum vinnustað. Einelti er margskonar og getur falið í sér ýmsa leiðinlega hegðun eins og stríðinni virðingaleysi síendurtekið viðvarandi þannig að notum tækifærið og tökum höndum saman og stöðvum einelti því það leiðinlegt. Eigið góðan og einelstislausan dag. Takk fyrir.